Eh, sauak jan diagiah. Sauak jan diagiah dah. Ya, selamat datang jo Ucok, jo kawan-kawan. Selamat datang, selamat baguru, selamat duduak jo. Isai DJ. Agiah sayang. Agiah, Cok. Apa, apa, apa? Apa, apa? Hei! Goyang dulu. Oi, nak ko untuang ujan lah hari, agak sadaro lah jadi juo. Oi, ka manyiram sawah nan kariang. Oi, nan lah patuik baiko hati, iko contohnyo untuang denai ko, kayo jo bansaik indak sabandi. Bang Junan, sahabat aja, Bang Cok, saudara juga. Ya, itu ibu-ibu kami, mohon diagiah jalan, Bu, diagiah jalan apa-apa awak basuak, Bu. Ya, dari Bang Ucok Siregar, Bang Junan Sarajo Pajar, mangucapkan salamaik baguru, selamat untuak kabake mamak di dunsanak. Dalam lingkungan salam dari Bang Ucok Siregar, Pajar, sarato jo Bang Junan Bana. Olah tu nan buruak ko jo naiak, tolonglah naiak Sonia di lagu niko. Lanjut, lagu apa, Jar? Oi, nan diagiah indak sabandiang, nan dak paetek lagu nan iko. Abang Junan, Bang Pajar, Bang Ucok lai tibo. Dalam baiyo udah bapamit, tangguanglah doso salamonyo, tangguanglah doso salamonyo. Ya, dari Bang Ucok Bana, Siregar ka niko juo. Saketek pasan kabake Sonia. Sonia, laku muah baju abang mantan permen untuak sayang kasiko. Baitu bana pasan sabananyo. Lanjut, lagu apa, Jang? Iyo, Bang. Dek Abang Ucok, dangakan juo, bialah denai nan mandendamnyo, bialah denai nan mandendamnyo. Jikok Bang Ucok, Bang Pajar nan ka di Ya, Bapak sajalah Bang Ucok Siregar sarato Bang Ucok Lasri. Itu pantun Lasri sabanta ko untuak Bang Ucok atau untuak Bang Juna, Lasri? Baitu bana pasal sabananyo. Lanjut, lagu panjang. Dulunyo untuak, oi Bang Ucok, kini bialah untuak Bang Junan sajo. Oi, kini bialah untuak Bang Junan sajo. Batamu awak Bang Ucok mangko ka elok, jikok bacarai paniang kapalo, jikok bacarai paniang kapalo. Ai Abang Junan, jo Abang Ucok, ai jo pacar Sidik mah inyo bakawan, jo pacar Sidik inyo bakawan. Lutuik Jakarta, oi nan babao, ka urang rami baparagoan, ka urang rami Ucok baparagoan. Bapak sajalah Bang Ucok saketek, sarato jo pacar Bang Junan. Cubo pulolah nan dakek tukang oyak naiak, kalau nan buruak bialah untuak Bang Junan. Bapak sajalah laki sauak malam ini Bang Junan, Bang Ucok bana tasabuik namo. Kalau nan Bang Ucok ko mangicuah di rumah cako ko, Bang. Baitu bana pasal sabananyo. Naikkan dulu, tikam deh, sound sudah itu. Dek Abang Pajar, jo Abang Ucok, dek Bang Junan, di ma duduaknyo, oi Abang Pendek, Pak Wali ko lagunyo. Oi nan dek ulah, talampau aro, rimbang tasangko karesan gulo-gulo, alah tapai mangko sadarnyo. Baiknyo nambek jadi luluan, nan kok manih nambek dikunyah, jodoh kok lidah diak taniayo. Ya, dari jauah Putra Gaduik bana mangucapkan salamaik baguru salam untuak kabake mamak di dunsanak dalam lingkuang salam dari jauah Putra Gaduik bana. Tapi saketek pasan Bang Junan kabakenyo, patai. Dek lah barubah patai ka matai bitu. Nan salamo ko. Dari balubang. Hah? Dari balubang lagi lah. Oh, dari barubah sari lai. Ha, lanjut. Jar, pasan sampai pasan di. Lanjut. Bukanlah piak Bang Ucok dah. Oi Abang Junan, tolonglah danga. Oi, indak ado Bang Junan nan barubah. Abang tu iko juo sajak dulunyo. Oi, nan dek kanduang pikia bana. Oi, kok ka bacarai banyak nan takana. Oi, kok babaua karesan awak jadinyo. Ai, indak mungkin, oi, ka babaua, dek banyak bana, oi, alanganyo, dek banyak bana, oi, alanganyo. Dek Sonia, pengen marusuah, urang pangicuah lah sayang juo. Urang pangicuah lah sayang juo. Iyolah, lah panjang pulo kami nak sumadiang, saketek pulo mari kacang, kok kadang mari bubuak. Saketek pasan kabake Bang Junan sarato jo Putra Gaduik dan katigo pulo Bang Ucok Siregar. Sasudah iko ndak ado pulo lagu kito lenongan, kito angkek kandak salanjuik dulu, kandak di Sipangka. Kan lagunyo Kak Arek Lungga, kito dengarkan.